Sadi tabo. Ready, start, go. Sani Jomon nalainai. Chwng tabok Sani Jamatia ni channel ni short video nailainai na. Hwnkhe short video o bobo hai bobo hai acting rok chwng nailainai. Norok bo nai tongdi paiyasa jora. Hwnkhe phaidi chwng kaisa kainwi short video nai nailainai. Hwnkhe nirok borokni channel o direct nainai hwnkhe ani description o link rwjak sadi. Chini description o link rwjak. O link o click khaiwi nirok bo nai manai direct borokni channel o habwi. Hwnkhe chwng tabuk nailainai. Ready, start, go. Obo wngkha first short video, obo wngkhe Papu Jamatia ni. Ha, Papu simi dui jon. Ha. Bahai khe mang ni khaima lang bo, waisa repeat. Ehe dada, ang thangmaya khana, ani bwskango samung nangmani kaisa tongo, ang aro se ma thangrana. Nwng ba twma borok bo ha, yang le thwi thwini hai khe chwngno kisa twi pha bai le, yang ni phai nini samung ba thang le, twma samung bo nini twma samung ba doro. Cha nungrana dada, cha kwchang. Mwkse mwkse. Soba kai thang pila bo tei masa le. Mungkhe Sani Jamatia ni. Omo khe swbabo? Swbabo mo? Boila koto. Boila koto. Boila koto. Da Sani ni bwhwi. Next. Norok thang, khaipikla. Kaka, kaka, kaka. Bui tongla. Tak sabai man. Is. 20 taka hi sana. Dada, 20, 20, 20, 20, 20, ta, ta. Kaka, kaka, kaka. Pura. Prai, de, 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 to. Next. Pelangka, pelangka, pelangka. Aha, is. Kharmani kwlai le hatam. Next, na list ne. Amo sos ni kama. Boila koto. Boila koto bisa mana? Ani pai boila koto. Ya de. Next. Nwng le puan sari si nasing ta tong si de dada. Nwng le cha tong si nini bohok lo ongkhai ongkhai tongo. O sina pro si nini bohok lo gola hai khe nungmani tini khe Sintex hai khe snuk plang kha. Chai tongo tos ni mok le ba bwthwi khai si cha o. Cha de, cha phano nini bohok lo kome ro de. Friends rok nono comment. le. Mobile lo lukui hai motu phu. Mai bohok hai phu. Misi kuni bohok hai phu. Kome ro de bono kome ri. Borok da na comment khai tong. Ini bisi bohok no kome ri phunuknai. Hindi ba. Khalani ha. Ba, abo ses. Yes. एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। पहचाना मुझे? Papu, biscuit bo char hwnle 10 taka se nini oro kwrwi. Kho. Ei boila. Thanglai o chaya tei ba kaisa. Or jaga belai ni views wngthangha tei comment bo belai kaham kaham phaiha, nwng twma samung sagra di. Jotono no belai khe hambai rwna muchungo. Nini oro aswk khe ano mane comment kaham kaham khaimani bagwi da khwna thokmani bagwi. Omo hai khe hamjaknai tongliya na nwng. Khe tini bo rwchai khwna rwkha di o gana nwng da. Do, khe je mamani. Da. Wah, sabas. Bwrwi pa rwchai khwna. Ale khwna thokjago. Ni rwchapmani naijiko. Copyright rok phai. Wah, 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 wah. Super, rwngkhano. Next video. Papu, biscuit bo char hwnle 10 taka se nini oro kwrwi. Biscuit. Khok chabo kwrwi dada. Wow. Papu, kurkuri. Bujiya khe bukhrai hubur chai pele sinai. Chaya. Tama hai asi. Rang kwrwi da hai. Muskil nangjak sare chas nai tama. Chaya. Omo kisa bukhrai khe sama bre. Hai bo si. Pai bwsa maya khe. Boss kan sai khe nata. Next. Papu. Nwng tei mwsana ja dingliya ha, tei mwsana ja dingliya. Mani mwsai le khanai bo, bo, ki nwng bo phuru mwsanai bo tei bo phuru mwsana. Phuru ang comment khai burung burung khe sabai sok nam le. Mwsanai hi tong bo. Bo si sima ma jani si mobile si nai maliya. Ke bai comment khai sinai ba. Ke tama khai tong nwng oro. Pas khai si de. Hingke hi si. Wah, wah, wah. Ih, kerama khe nukjakha Papu. Ba, rwchap khai rwng le. Biyang rwchapmung rok ma bo hai khe. Ha, tei nailailiya do. Khe, chwng tei video nailailiya na. Next video o chwng nailai phisinai, tabok chwng bathak laigra sinai, nirok bo enjoy khaidi naiwi, jotono hambai.